Kaprek ong·kua. Mai, sakgni sakgittam nokangachim. Hapen saldoanide 43 changrang ong·pilaha. Chakso sakantikon angni gitalgipa video-na. Da·alo sobachi re·nagenga. Ni rolko soba. A·dingosa. Chel·eanide mo. Bike man·angjawa biaponade tong·son donanga nanggen. Mo na·simangba niangbo chingni sobako badita a·dingchi ong·a ia bilsi sobara. Chel·kuenga minit, sorry, kantasrang nanggenkon. Iano ni re·na. Sokbaenga. Biming dal·e re·gen, dal·e re·gen ching sakgni. De ra·ba bike-kode. Na·simang video-ko da·o niangaibo. Soba, soba. Jinma ja·man tade. Ja·ko pingiparangsa. Ia meja mongma pi·aia office-kon bandariba. Kinangan gilja nok. Chi janapanggen ia chiode boko. Ia chiode sobachina aigen. Sina rikong atako tu. Mongmong. Balwa, balwa, balwa. Cari zaman cakra. Irang jai. Sekarang yang apa tadi? Rengkona Baptist Church. Rengkona gilja nok. Ia a·brikon dogen chinga. A·bri domanaba domanaosa songba man·gen. Sobaba non ong·gen. Doniming ja·chi anggen. Jol doe, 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 doaba bon·a. Nosa, songba man·gnok. Dobae, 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 sibangbaenga. Trekking. Maino. Da·sa aro re·bataia. Giljaan ka·sibingkon da·o chingni sokanade. Amrengkona atan bio. Ka·masiba a·bokgiparang dongkuenga. Ja·mangiparang dongkuenga, chingna bate ja·mangiparangba dongkua. Chingan ja·mani chanchichim. Dongkuenga. First gear, second gear man·ade. Ka·machi nikatgipade Amrengkona. A·bri paksachi Kinangaon Sukrabani bokode chel·bagipa nikatja. Ua chiode nikatgenchim. Chide Nogol Hakkumari Sandipurang ong·gen. Chide. Ia chide Ukiam Amkampararang ong·gen ia chi. Ia chi biap ira songsoba biap. 2013, 14, 13, 14 dakrang ong·aina soba. Una skang ong·taia. Ia·chim ka·e brigipa ma gittam ong·piljok. Sobani manderangko nikanga dake nok aeroplane-ba. Nionatgiparangde. Ia, Guwahatichi bilanggiparang. Ia sokaha. Welcome. Finally, we have reached our destination place. Sokisok chinga a·marangbo welcome sia. Aya, ka·sua ginang choka. Aya. Bye bye. Ya. No be·en. Matchu be·en palgiparang. Sobani cha·aniko cha·kuna minalming ira maiban be·en aganjaohe be·enkode. Akal jinmarang cha·gipan be·en. Ni man·rongkijaba be·en iade. A·brirangosa man·an daka be·enrangkode. Chingni salario cha·gipa be·en ong·jede. Aro Aro Isolni ka·sachakanio aro uiano dal·rorokengchimode, na·a nokko rasong. Rasong. Aro Kristian ong·e janggi tanganio name matchotna. An·ching. Gitel ka·sagipa Apa, ia somoio nang·ko dingtangmancha mitela, maina Gitel na·a chingko nang·ko olakkina somoi gimikko chingko dilaha, nang·ni rongtalgipa gisikko on·e. O Gitel ka·sagipa Apa, dakbeani bilbeanirangko donggenchim ong·oba Gitel na·a chingko bilakataha. Dingtangmancha Gitel nang·ni nokko ia chingni skigipako mitela. Uchi nang·ni namgipa kattarangko chingni ka·tongna aro chingni gisikna gapatahanina nang·ko mitela. Indake ia salni bako Gitel, jegita sakrang nang·ni nokkolrang, sialaro sepangoni nang·ko olakkina ia sobaona re·baaha Gitel. Uamangko na·an bilakataha, aro na·a uamangna namgipa gisikrangko ia somoini bako on·aha. Ia tom·ani jongkana tanggipa Jisuni bimungo bi·aha. Amen. Gilja joke donenga da·o. Salni gilja jokmanaha. Salni gilja jokmani ming manderang ong·kattokenga. Hello. Ia masa, ia gita re·tenga. Da·o minit-ni ja·mano chinga ia biapko aganchenggen. Uni gimin na·simang pilakan ia biapona minit-ni ja·mano iako dongbo re·bae bakko napachina gita mol·molatenga. Mitela. Ba pandalona basako cha·una pumse. Bakskuni baksa. Mai ora? Ija, jegitaba bang·a bang·gija anga kam ka·e man·aharo, bang·a bang·gijako. Bakskuni baksako anga Isolna on·na anga nangtangde miksongenga. Gilja jokmani mange youth rally-rang dongjok, indakemin da·ode nokchi re·aignok, wal·ni giljade chinga dongjawa. Da·ode nokchi re·aignok. Ian dongachim. Bye bye. Ia nok, ba nok, ba dokan da·nang. ong·onbajok songchina. Unoba kamode dongjawa. Aiya. Kamode dongjawa, changde ong·onbajok. Siangdi soba matchotosa. Aiya, ka·tongan duk duk. Ia bilsini rol sobade bon·jok ianon. Da·ode sike. Kema. Sa, ian nokni min na·simang sakantikoba videoko bon·e mitela sakantinan. Bye bye.